arkadaşlar, bugün dağdan geldiler. Burada bir su kaynağı var. Dağdan gelen bir boru vardı, burada patlamış. Yani aslında patlaması iyi bir iş. Mesela hayvanlara karşı, mesela görüyor musunuz? Yani onca hayvan burada su içiyor. Bu böyle kıtlık sanki. O sıcak çöllerde gibi bir yer. Zor bulunan bir su aslında. Burada su bulması için zor bir yer. Yani buradan boru getirmişler. Su borusu aslında. Yani buz gibi. Onca hayvan burada su içiyor. Bakın arkadaşlar. Yani büyük bir hayırsever bir iş yani. Öyle diyelim. Böyle yakından çekelim. Şöyle.